Shalom bakunzi b'ikiganiro cy'ijambo ry'umunsi. Reka mbifurize umunsi mwiza w'umugisha. Haleluya. Dawudi yaravuze ngo uyu ni umunsi uhoraho yandemeye, ngo umunezero no guhimbagwa. Reka nkwifurije umunezero no guhimbagwa. Uyu munsi Mwami Yesu akuremera umunezero no guhimbagwa. Haleluya. Ndabashimiye bakunzi bahora mukurikira ibiganiro by'ijambo ry'umunsi. Yesu abahezagire. Imimenyereze kugaburira impwemu yanyu ijambo ry'Imana. Mwimenyereze kugaburira impwemu yanyu ijambo ry'Imana. Yesu abahezagire. Umva, ukaba utarakora subscribe, ni byiza kuyikora. Yesu aguhumugisha. Ijambo ry'uyu munsi ryanditse mu gitabo cya Timoteyo, icete cya kabiri Paulo yandike Timoteyo, igice cya kabiri umurongo wa 8. Haleluya. Haravuga ngo wame wibuka Yesu Kristo yazutse mu bapfuye, yakomotse mu muryango wa Dawidi, nkuko ubutumwa bwiza nawe buvuga. Haleluya. Wame wibuka Yesu Kristo. Bene data, ndore ikintu cyo kwibuka mu buzima bwacu, ikintu kitari cyo kwibagirwa, ikintu kigomba kuganza ivyiyumviro byacu, ururimi rwacu, akanwa kacu, no kwibuka Yesu Kristo. Haleluya. Yazutse mu bapfuye. Yesu yarazutse mu bapfuye n'umwami. Ni kundirimba ivuga ngo yarazutse mu bapfuye. Wame wibuka Yesu Kristo. Niki uzinduka wibuka? Niki kiganje ivyiyumviro byawe? Umva, ndakugendeye inama nziza cyane. Haleluya. Wame wibuka Yesu Kristo yazutse mu bapfuye. Yesu yarazutse mu bapfuye. Satani agesheje Yesu ku musaraba, yarazimwe ibya Yesu birarangiye. Aravuga ngo aracikanye ntaco, reka tumujane mumva nta muntu wavuyeyo. Baramujana ageze kuzimu, aramwaka urufunguzo. Haleluya. Imibiri yabera irazuka. Umunsi wa gatatu Yesu arazuka. Yesu arazuka. Haleluya. Yesu mureke mvuga kandi twashimishije, ariko aragenda yazutse, ngo ahura n'abagabo babiri ngo bari mu nzira y'Emausi, Kiriyopa ngo na mugenzi wiwe, ngo bareko baraganira amajambo y'ivyabaye, ngo barababaza ngo se kumuravuga nde? Wame wibuka Yesu Kristo. Wame wibuka, muzamuvuga Yesu, nimuzamwicara muri babiri muvuge Yesu, muganira amakuru ya Yesu. Ngo Yesu ngo agenda hagati yabo, ngo barababaza ngo ayo makuru muri ko muravuga na yaheye, ngo baramuhindukira baramubwira ngo mugabo uvuye mu kigisagara, uvuye mu muhana, wewe urwaheye, nta makuruzi. Aravuga ngo yahe makuru? Yesu ntumuzi. Umugabo witwa Yesu yaje agirira abantu neza, akiza abarwayi. Hari umugabo wari umaze imyaka 38 ku idengero cy'i Betesayida, yaramukijije, yakije Bartoloma. Abagabo batangira kuvuga amakuru ya Yesu. Ngo ariko imitima yabo yari yuzuye umunezero cyane, ngo bagenda na Yesu. Haleluya. Ngo batangira kuvuga ngo yagiriye abantu neza. Umva rero, baramubwira ngo uyu ni umunsi wa gatatu, kandi hariho amakuru, hariho abagore bavuye kumva ko baravuga ngo yazutse, ariko ntiturabyemeza neza, ariko amakuru arahanze karavuga ko Yesu yoba yazutse. Haleluya. Ngo bageze imbere, ngo shaka kubatambuka, baramubwira ngo ngwino burishe, ngo bageze mu nzu, ngo afata umutsima arawumanyagura, ngo arawuhezagira, awushimira Imana, ngo uruhuni rwari mu maso yabo rubavako. Haleluya. Yesu Kristo ngo baramumenya, baravuga ngo muvuze ukuri, uriya ni Yesu turi kumwe. Kubera iki bavandimwe? Inzira y'Emausi hari abantu benshi, ariko Yesu yajanye n'abajya abantu ngo bariko bagenda bavuga amakuru yiwe. Wame wibuka Yesu Kristo wazutse mu bapfuye. Haleluya. Wazutse mu bapfuye, yakomotse mu muryango wa Dawidi, kuko ubutumwa bwiza nawe buvuga. Bene, ni kibuza wiyumvira kuruta ikindi mu buzima bwawe, ni kiweza ibyiyumviro byawe kuruta ibindi. Umva, Yesu naje imbere muri byose mu buzima bwawe. Wame wibuka Yesu Kristo. Yesu Kristo ari waganza urugo rwawe, aganza abana bawe, aganza ibyawe, aganza ubuzima bwawe. Wame wibuka Yesu Kristo yakomotse mu rubyaro rwa Dawidi, yazutse mu bapfuye. Haleluya. Wame wibuka Yesu Kristo. Ntukigere wibuka Yesu Kristo kubera waburaniwe, kubera washonje, kubera bakwirukanye, kubera oya, kwibuka Yesu biba ubuzima bwawe bwa misi yose. Paulo yandikiye Abakorinto, igice cya 15 umurongo wa 19, arababwira ngo asangwa muri ubu bugingo bwonyine ariho twizigira Kristo,
turusha abandi bantu bose kuba bagowe. Nimba dushobora kwizigira Kristo, nimba dushobora kwiyumvira Kristo ku by'ubugingo gusa, ngo turusha abandi bantu bose kuba bagowe. Ntabwo Yesu dufana iby'ubugingo gusa, oya, hariho n'ubugingo budashira yaduteguriye. Haleluya, hari ubundi bugingo, hariho hirya bino, hari ubundi buzima Yesu adutegurisha. Wame wibuka Yesu Kristo yazutse mu bapfuye. Umurongo wa 20 ukavuga ijambo ryiza, kuko uhereye kera ataho abantu bigeze aravuga ngo ariko noneho Kristo yarazutse mu bapfuye, niwe yashurije abasinziriye. Noneho Kristo yarazutse mu bapfuye. Haleluya, Kristo yarazutse mu bapfuye. Ntukaza wiyumvira Kristo ku by'ubugingo gusa, oya, nabyo ni yaratuvuze ngo tugomba tubimubwire. Ibyo tugomba tubimubwire, nibyo tugomba kubimubwira, ariko ntukaza hurira na Yesu ku by'ubugingo gusa, oya, asangwa muri ubu bugingo honyine. Ariho twizigira Kristo turusha abandi bantu bose kuba bagowe. Yesaya yaranditse umurongo mwiza wa 64 umurongo wa 4, yaravuze ngo kuko uhereye kera hose ataha abantu bigeze kumva cyangwa ngo bibagwe mu matwi, cyangwa ngo baboneshe amaso y'indi mana igira ikimarira abayiteze atari wewe. Haleluya, nta yindi mana igirira ikimarira abayiteze atari wewe. Umva, umubwira wa mbere mu buzima bwawe niwe twiteze, nta yindi mana, nta wundi mwami dufite atari Yesu mwana w'Imana. Yeremiya yaravuze igice cy'Icyenda umurongo wa 23, yavuze ijambo ryiza, yaravuze ngo uku niko Uhoraho wagize umunyabwenge. Abanyabwenge mwoyoye kwirata ubwenge bwiwe, cyangwa umunyenkomezi ngo yirate inkomezi ziwe, cyangwa umutunzi ngo yirate ubutunzi bwiwe. Hari igihe umuntu yirata amashuri yize, ubundi akirata ubutunzi, oya, Yesaya yavuze ijambo ryiza, ariko uwirata yirata ibi ko yamenye akantahura, ko yamenye akantahura yuko nduhoraho nkunda kugira imbabazi no guca iziroranye zigorose mu isi, kuko ibyo ari byo bimpimbaraje Uhoraho mbivuze. Haleluya. Ari abantu birata ibyabo, ukirata ubutunzi utazi ejo ngene bizogenda. Ufite icyo yirata, niyirate Kristo Yesu yazutse mu bapfuye. Ufite icyo yirata, niyirate wazutse mu bapfuye, niyirate umwami wacu, niyirate umukunzi wacu adukunda kuruta abandi bantu bose. Haleluya. Ndakunda indirimbo ivuga ngo Yesu ni umukunzi wanje, ngo umuntu adasenga wese ngo yama mu byaha byiwe, ngo ariko tweho tuje kuri Yesu ngo tukamubarira byose. Haleluya. Dore ibyirato byawe ni Yesu, bibe Kristo Yesu. Haleluya. Amen. Yavuze ngo wame wibuka Yesu Kristo yazutse mu bapfuye. Wame wibuka Yesu Kristo yazutse mu bapfuye. Haleluya. Yesu abe fondasiyo y'ubuzima bwawe, y'urugo rwawe, mu bana bawe. Yesu abari waganza. Yesu ntiyagira ikindi kintu ushira imbere y'umwami wacu Yesu. Reka kumushyira ku kibanza cya gatanu, aba mbere aganza ibyawe. Yesu umukunzi wacu, umwami Yesu aguha umugisha mwinshi. Nta yindi mana igira ikimarira abayiteze atariyo, niyo yonyine. Yavuze ngo abanyabwenge boye kwirata ubwenge bwabo, abanyenkomezi boye kwirata inkomezi zabo, n'abanyamafaranga boye kwirata amafaranga yabo. Ariko mfite icyo yirate Yesu yazutse mu bapfuye. Yirate Yesu yakomotse mu rubyaro rwa Dawidi, kuko ubutumwa bwiza tubabwira buvuga. Yesu abahezagire. Umva, uyu munsi banone genda wirata Yesu, deklara Yesu, vuga Yesu mwana w'Imana. Reka ngusengere. Mwami Yesu, turaguha icubahiro, turagushime ko tugufite nk'Imana yacu. Haleluya. Mungu wetu asifiwe sana. Mungu, haleluya. Ufite icyo yirata ibi, yirate ko yakumenye mwami. Wame wibuka Yesu Kristo yakomotse mu rubyaro rwa Dawidi, nk'uko ubutumwa bwiza n'abahawe buvuga. Mana yacu we, Mungu wetu ajabu, mwami wanje, uduheze kwirata wewe. Haleluya. Wame wibuka Yesu Kristo mwami, ndakeneye buno buzima kuhora nibuka mwami wanje wazutse mu bapfuye, azukomotse mu rubyaro rwa Dawidi. Haleluya. Ni wowe bizirato byacu. Ndasengeye uyu muvande muri kuranumviriza. Kristo Yesu urwaye muri twe umukize, kiganza cyawe cyo gukiza kimukoreho. Urushe uremerewe atabarwe nawe, agirirwe umugisha nawe Mana. Amahoro ya Kristo Yesu
arutuye kumenywa n'abantu bose, ashimira ubuzima bwiwe muri Kristo Yesu umwami wacu. Amen.